A ver si se alcanza a ver. El cilindro 2 es el que trae el misfire. Ahí está. Ahí está la cuenta. Y aquí tengo el número 2. Tengo el probe que va en el cable, que va de la bobina a la bujía en el número 2. Y esto es lo que me está marcando. Forma de onda. Se pierde. El problema aquí es la bujía. Está un poco cerrada y ya está muy quemada, diría. Ya necesito reemplazar las bujías, pero la número 2, la bujía que está en el cilindro 2 es la que está dándome fallas. Estaba en el cilindro 6, solo la intercambié con el cilindro 2 y prácticamente se movió el misfire al cilindro 2. Ok, voy a apagar este canal que es del cilindro 2 y voy a prender el canal B o el canal 2 que está en el cilindro 4. Este sí está quemando bien. Ahí se alcanza a ver la forma de onda del quemado de la chispa. Perdón, de la gasolina. Ahí más o menos así se debe ver la forma de onda. Más o menos repetida. Este se mira un poco más parejita. Ok, ahora voy a apagar este canal B. Voy a poner el canal A, donde está la bujía que está fallando, donde está haciendo el misfire. Lo voy a acelerar poquito. Así se siente que tiembla más el carro. Ahí está temblando. Ahí está temblando. Un acelerón. Lo voy a soltar. Ok, voy a apagar este canal. Voy a prender el canal B, que está bien, que es el cilindro 4. Forma de onda del cilindro 4, que está bien. Ok, voy a prender el A del cilindro que está malo, la bujía que está mala. Ahí está temblando el carro. Voy a acelerar poquito. Ok, voy a cambiar las bujías y luego vemos si se mejoró o se empeoró. Pero no suena ningún lifter. No hay golpeteo de algún lifter. Entonces voy a cambiar las bujías y luego voy a hacer otra prueba a ver
A ver qué resultado tenemos.